pasar. Bahwa si Mamat dan Nirin itu dibawa ke rumah sakit. Rumah sakit mana? 24 jam. Rumah sakit mana? 24 jam, Pak RT. Rumah sakit mana? 24 jam. Iya, mana? Sebelah mana? Maksudnya rumah sakit mana? Belum tahu? Belum. Nah, itu kan ada musola. Musola. Dari musola ke kanan sedikit. Oh, kanan. Iya. Nah, itu dia, Neng, tuh. Kuburan. Kuburan. Bu, Ya. sebenarnya datangnya kemari saya menanyakan kepada ibu. Si Mamat apa masih sekolah? Si Mamat. Si Mamat sih udah nggak sekolah kan. Udah lame. Udah nggak sekolah kan? Udah lame nggak sekolah. Nirin juga kan nggak sekolah. Apa lagi si Nirin? Si Nirin kan situ bujang, masih ada sekolah. Kenapa si Mamat dan Nirin nggak sekolah berpakaian pakaian sekolah? Sering orang lihat. Sering orang lihat si Mama tuh pakaian seragam sekolah. Berarti kan udah menyalahgunakan itu. Pakaian Iya, seragam anak sekolah. sekolah. Dari mana dia dapet? Di rumah sih nggak ada. Nah, itu tanya. Dari mana? Lah saya mana tahu, makanya saya kemarin nanya. Ini banyak orang ngomong. Banyak orang ngomong. Saya khawatir terjadi sebab sekarang banyak terjadi anak sekolah ribut, Iya. ya kan? Nah, si Mamat pakai baju sekolah, Nah, terjadi. Ya kan susah. nah, ini kalau kena sasaran, Nah, Iya, tapi kan belum tentu. Ini kan baru duga-duga Iya. aja. Makanya saya kan cuma mau nanya. ngebilangin maksudnya. Bilangin, ya dari mana dapat seragam sekolahan dia mah? Dari sekolah kagak apa kagak, kerjanya di bengkel aja. Tapi malamnya nggak suka ngeloyor ngayang kemana-mana gitu. Kagak sih, cuma sama si Nirin aja katanya nonton TV. Pergi sama si Nirin barangkali kemana gitu nggak? Iya, kalau sama si Nirin sih bang suka pergi, tapi nggak tahu pergi kemana. Nah, berarti mbok ini kurang kontrol, ya kan? Kurang kontrol bagaimana Nah, sih? sekarang misalnya siang dia di rumah, sore dia berangkat. Nih kurang tanggap orang tua namanya. Iya, masa saya mau Orang tua tanya. sekarang memang salah, sebenarnya banyak yang salah. Salah, orang tua lo disalahin. Anak ayam, ini enggak, belum pulang nih satu nih, dicari anak sendiri nggak dicari. Yes, Mama kan udah bukannya anak-anak lagi. Apa itu? Apa itu? Ah! Kenapa lo, Mas? Ah! Kenapa? Mas, kenapa lo? Ah, Maju bang ya. kenapa nih, Mas? Lu apain anak gue, ah? Sini, sini, sini. Lu bawa kemana anak gue? Mamat nih mulai-mulain. Ah, Orang kata pulang, pulang, pulang. Sayang nggak? Tuh. lu kenapa, Dibatin nih Mas? begini nih. Bang Nirin sih. Anak gue. Mama bilang jalan sini, jalan sini. Eh, jalan sono. Lu mau gue bilang katanya jangan nunggu di situ. Gua nunggunya di mana kek? Emang lu kalau ngeliat perempuan rumahnya udah kayak mau mingseng lagi. Lu udah gak ada nenek lu lagi pergi lu begini lagi lu ya, kelakuan lu ya. Udah nenek lu sakit, Keselin gue lah. lu begini lagi. Lu juga. Apa lu mulanya ngajak tahun orang lagi berantem, lu main jepretan, orang lu jepret. Bukan jepret, bukan Bang Nere nih. Lu, Mama bilang kalau gua tinggal lari, mampus lu. Nih kalau udah begini udah belur babak. Babak dulu. Babaknya duluan, belurnya belakangan. Sama juga. Ya tapi nyungsang itu namanya. Babak belur, belur babak. Mama bilang jalan sini, jalan sini. Sono abang lagi tawuran, lo lagi berantem. Anak STM sama SMA. Enggak, Mat. Jalan sini aja, Mat. Soalnya cewek gua nungguinnya di sini. Nah itu. Lu begitu jadi gak orang hutan, Mat. Hutan, Mat. Lagi sakit, Mat. Lu kok udah nyalain gua aja. Apa nelfon lu? Gua kata mama tuh udah jangan makin nungguin. Kalau belum ketemu lu kata belum senang. Udah. Nah, bu sih yang bukan-bukan lu kerjain. Ini. Ini pakaian ini beneran bukan Ampun, pakaian Mas. lu yang pakai begini, bukan model lu. Bukan Ini begitu. pakaian anak sekolah ini. Bukan begitu Pak RT. Soalnya si Mamat katanya Bang Niri kalau pengen ketemu dia katanya pakai pakaian begini. Dia yang nyuruh pakai pakaian begini. Bener, Mat? Hah? Benar. Iya apa kata Mat? Enggak, sekarang gua tanya. Lu maksudnya apa nih bisa pakai anak sekolahan begini maksud? Kan lu kok tahu bujang pamir. Lu kan anak happy, ngapa pakaian begini lu maksudnya apa? Ini maksudnya mau ngenalin cewek. Lu kok lagi kesana? Ini akhirnya kalau begini akhirnya nyusahin si Mali. Lah, masa saya yang babak belur si Mali yang susah. Jadi nyusahin mau kagak mau kan si Mali. Ini. Itu ngapa sih gua? Ngurusin ngapa? Ya kan ini lu lah bagaimana? Ini satu perhatian, satu peringatan buat lu ya. Empat sih. Kalau emangnya bukan anak sekolah, jangan coba-coba pakai pakaian anak sekolahan. Iya lu Bukan. apa-apaan lu. Bukan begitu Bu Ati, soalnya kenalan saya, pacar saya masih sekolah. Lu nggak usah mikirin pacar, dapur aja lu pikirin Pak Amir. Baju lu. Sekarang mari berangkat. Hujan, Pak. Hujan kan air. Bilang. Ya nggak apa-apa. Saya kasihan dia mertua saya bengek kan, Pak. Lah, kan gua nggak kemana-mana, Lis. Ya, cepat berangkat ya. Ya, Pak. Hati-hati lo. Ini keadaan musim hujan. Ah, kalau ada payung, bawa payung. Ya, nggak diajarin amat. Ya, maksud gua jangan sampai kehujanan. Waalaikumsalam. Hari ini saya bantu. Enggak, nih kita mau nengokin si Mat Neo sama siapa Nirin. Katanya sakit. Oh, Iya kan? Dia udah bawa ini nih oleh-oleh. temennya. Iya, temen sekolahnya. Silakan, silakan. Oh, Mat, Mat. Ayo bangku aja, bangku. Bangku, bangku. Bangku aja lagi. Ambil bangku sama Bang. Bangku. Silakan. Sementara ini. Ah, silakan, silakan. Minggir apa nih yang tua? Terus mana Mat Neo? Ada yang perlu Bapak bantu? Ini Pak RT kita teman-temannya Mat Neo. Saya Jihan. Ini Ina. Ini Ina. ada perlu saya bantu? Mau nengokin Mat Neo sama si Nirin. Katanya sakit. Mau udah lama. Ayolah, jangan nyambung. Jangan dulu mereka. Ayo, ayo, Pak, silakan, Pak. Ya. Terus gimana dong? Jadi sudah satu kelas sama Aku lagi nanya. Pak RT lagi ngambul. Ngambul lu. Ininya gantian sih ya. Emang di kelurahan Saya banyak. ini sebagaimana RT-nya. Yalah, ngerti amat. Jadi mengenai persoalan laporan ini, laporan apa tadi? Ah, Nengokin Mat Neo sama Nirin. Nirin. Iya, Nirin sama Mamat. iya. Belekai dia. Ya, Ribut. Mau nengokin si Mamat. dia menengokin Mamat. Nah itu tadi begitu dia. Mengenai soal yang keributan. Iya, nah bener tawuran sekolah. Bahaya dia dapat kecelakaan dia di apa? Di pasar. Di pasar. Ributnya di pasar. Oh, masih lu kata di pasar. Apa ngomongin? Iya, iya. Iya, sekarang dia ada di rumah sakit. Katanya di sini, nah. Kalau Kita udah pada bawa ginian nih, Pak Bawa RT. apa nih? Nengok kemana dong? Oh, terima kasih, terima Eh, kasih. bukan buat Pak RT. Buat si Mat Waduh, Neo tuh. sama Nirin. repot, repot. Orang buat si Mamat, RT-nya makan, bukan buat si Mirin itu. Malu maluin banget dah. Kamu gak gales sama mana hijau aja. Lu sifat sirik sih lo. Nirin sama Mamat. Enak jadi RT kan gitu. Malu nih orang nih. Pak RT tolong sampein deh sama Mamat. Iya. Bilangin dari temennya gitu. Aduh, repot, repot. Enggak bakal sampai Dari nih. siapa namanya? Dari Jihan sama Ina. Oh ini Jihan. Ini cakep-cakep ya. Ini SMP, SMA. SMA. Ini Pakaiannya aja SMA nanya lagi. SMA, SMA. Nih, es serut. Jadi maksudnya kemari mau nengokin Nirin dan Mamat yang dapat kecelakaan mengenai soal keributan di pasar. Bahwa si Mamat dan Nirin itu dibawa ke rumah sakit Rumah sakit mana? 24 jam. Rumah sakit mana? 4 jam Pak RT. Lu rumah sakit mana? 24 jam. Iya, mana? Di sebelah mana? Maksudnya rumah sakit mana? Belum tahu? Belum. Nah, itu kan ada musola. Sekolah. Dari musola ke kanan sedikit. Oh, ke kanan. Iya, Itu dia neng tuh. kuburan. Kuburan. Gimana sih? Emang udah mati? Nah, dari kuburan lewat sedikit. Oh, gitu. Itu rumah sakitnya. Pasar induk. Ya, gitu. Sebenarnya 24 jam. Habis dari pasar induk? Nah, di situ kalau mau beli kol. Oh, Nah, terus rumah sakitnya sebelah mana? Enggak ketemu. Orang pasar induk. Kita aja nanya-nanya aja rumah sakit itu banyak rumah sakit itu. Mana ada, Mat? Rumah sakit kenal? Kenal. Yang mana artinya rumah sakit? Iya tahu. Seling doyong ke rumah sakit. Itu orang gempor.